¿Sabías que un vaso con agua necesita al menos una bomba hidráulica? Con el Masterclass, el negocio de la reparación de bombas hidráulicas, aprenderás desde cero acerca del rentable negocio del mantenimiento y reparación, tanto para empresas como para domicilio. Adquiere este curso hoy. Toda la información la encuentras debajo de este video. Inscríbete ahora y comienza ya. Gracias por llegar hasta aquí. En la descripción y comentarios de este video usted encontrará el enlace a este curso. No dude en utilizar los comentarios para despejar cualquier duda.